Je ne pourrais dire depuis combien de temps. En tout cas, très longtemps. Debout, immobile longtemps en bordure de cet étang. La nuit, les étoiles trouent sa surface de petites lumières pointues et mouvantes. Un matin, il a même gelé. Un matin, on a prononcé mon nom. Cheval ! Je relève enfin ma lourde tête de cheval. J'aspire par mes naseaux un air de glace et je pars. Parmi les bouleaux, je suis la cendre des bêtes. J'accompagne la lenteur des nuages. Bien que le chemin soit tracé maintenant, il longe des prairies d'herbes peignées, tranche la forêt de part en part, en champ de fût pour bois de cheminée. Le chant du rouge-gorge soupire. C'est de l'eau claire qui babille, qui roule des galets de cristal dans la lumière du jour, en lent tourbillon dans l'anse de l'oreille. À mes côtés, une jeune rivière me guide. Elle saute, rebondit entre de gros rocherons et serpente sous les racines des coudriers. Elle éclabousse joyeusement les mousses. Bientôt, elle se calme. Toute l'eau là sous mes yeux est en voyage. Ses fragiles boucles, cette épaisse chevelure de rivière dévalent là où vivent les bateaux, partent sans attendre se jeter à la mer. Voir la mer sans attendre et laisser mes sabots accompagner la rivière. Une jeune personne m'accompagne maintenant. Elle dit me connaître. Elle m'appelle Cheval.